Khulumbai kha takhuk tei bukhuk songno, tini ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel takhuk tei bukhuk song. Tini nangkukgwi tongmani kokthairokno tini norokni thani ang saklainai. Takhuk tei bukhuk song kwbangma kokthairok sajaknai. Happy New Year no twiwi kwbangma borok chuwak rok nunglaiwi tamo tamo wngkha tongthoklaimani. Din hamya, jora hamya, obo hai sal rogo chini borok, sudu chini borok simi ya, Bangalore ni Tamil Nadu, Maharashtra, Delhi, obo hai jotto jagao no Happy New Year no khai tongthoklaimani, kwbangma jaga accident rok wngwi thwilaimani nukjakha takhuk tei bukhuk song. Haikhe teibo tongo desh bidesh rogo thwilaimani, Pakistan, Afghanistan juddo rilai tongmani, Bangladesh o tamo wngwi tong, Hindu rokno satogwi tongmani, tei Tripura o khai Tiprasa rok picnic ni season, picnic chalaiwi tongthoklaiwi, musalaiwi, lama lamtri pheklai tongmani, obo hai kwbangma kokthairokno twi phaikha takhuk tei bukhuk song. Abono no chwng sukrubwi bujilaiano tei sinani bo chaitoklaiano. Chwng obo hai tongwi chini dopha chikon rok chwng bobo hai khai kuchugo kai mannai. Chini dopha bobo hai khai warnai. Abono chwng kebo de uansuk siya. Chini dopha komor himani baksa saimaya, bobo hai khai komor. Ha kwmao himani bo, bobo hai khai ha kwma. Aba hani jaga tongo ble, bobo hai khai kwma. Abono no silaiya baksa sao, ha nini ha, ang ha ri ri phaiano, hano sabo khogwi tlang man ba hai pho. Kwbangma illegal rok phaiwi jaga segwi tongmani, Agartala hai, Udaipur hai jaga, nini Teliamura, Dharmanagar, Kumarghat, Ambassa jaga kaham kaham, Khowai, nini jaga kaham kaham, Bishalgarh, joto si segwi khibaikha, tobanchi hano bahai khe sekpha, hano bahai khe bui segwi na, obo hai proshno khainai rok bo tong tongo. Takhuk tei bukhuk song belai khe bujina dorkar, norok o video no belai khe share khaidi, tamo khai joto Tiprasa rok obo no bujinani dorkar, saimanna bo dorkar. Chini borok rok tamni bagwi sijaya, tamni bagwi saimaya. Chwng tamni bagwi tabukbo thansa wngya, politics wngwi kung chukjagwi tong. Tamni bagwi cherai bwsa rokno tabukbo sikla sikli rokno nijeni bwsa bwtwi rokno bike pai riwi, tongthok riwi, drugs cha riwi, jesa twi lama lamtwi rogo picnic hinwi rohor tong. Obo hai tongmungno yakarna nangnai. Janda munda thwngmani yakarna nangnai. Tir thwngmani yakarna nangnai, tas thwngmani yakarna nangnai. Okra rokbo thwngwi manglak, okra thwngmani no cherai rok swrwngo. Hwnkhe cherai rokbo thwngo. Cherai rok khai tabuk tamo thwngra, borok khai chamung chitra chao, drugs chao, chuwak nungo. Aboni pore khai borok bo twrwk twrwk tas thwngnani thango, janda munda o thango tabukni cherai rok. O janda munda no bondo ma khainai. O janda munda ni hoi teibo cherai rok belai khaino nosto wngwi tongo. Jotto jagao no janda munda thwnglaiwi bulaimani rok nai tongo. Hwnkhe abo hai rokno bondo ma khainai. Belai khe uanamasingcha sebo selungo chini Tiprasa rokno. Tei kwbangma desh rogo juddo nanglaiwi sara desh no khamri tongmani rokno norok uansukya siya saimaya. Israel desh chikon phano saisungno soita desh bai tabuk juddo choli tongo. A jaga busuk borok thwilai tongo nini Gaza, Lebanon. Obo hai kwbangma jaga rok bai Iran, Iraq rok bai bo tanglai tongo. Abono sina nangnai chwng, saimanna nangnai chwng, haino kwmalai tonglaikha. Ja muchung twi. Hwnkhe politics leaders neta rokno bo ang sanai norok MLA, EM, minister phano wngwi tongrakha. Ang belai khai norokno koina yak jur khaiwi norok bo jekunu norokni soba meeting, jekunu program rok wngkha khai norok o drugs ni awareness khaidi. O drugs no yakarnani bagwi jotono sadi, khe phano drugs no ta nadi hinwi norok awareness khailai khe belai chanai. Jekunu NGO motha tei joto channel, YouTube channel nini blogger khai tongnai, nini reels video khai sarwnai, nini mwnwi kothok video rok khai sarwnai, joto rokno ang koinai o drugs ni bepare kisa kisa norok sarukdi, drugs no bondo ma khainai. Main hwnkhe chini Tripura ni je tir, janda munda, tas, drugs, chuwak nunglaimani abo hairokno bondo ma khainai. Haikhe se twrwk twrwk control o phainai. Hai phano kung chukjagwi sak sakno ta torjak thu abono ang sanai. Pakistan sak sakno kung chukjakmani. Tabuk Afghanistan bai tangjagwi tongkha. Paisukha kwbangma jaga chinno bino khai sekjagwi tongkha. Afghanistan rok bai, China rok bai bo sekjagwi tongkha. Kwbangma jaga yang belai khai Pakistan uanamasingcha tabuk sekjagwi tongkha. Bangladesh bo obo haino obosta. Aboni bagwino Bangladesh ni army chief saklaikha India ni saite swrwngna nangnai. Chwng India no respect ma rwnai. India bai chwng mili ma tongnai. India ni kok bai ma cholinai. Haikhe se chwng chini desh bwskango barinai hinwi direct Bangladesh ni army chief kotor bo direct saklaikha. O video rok norok search khai naidi. Kwbangma Yunus ni cabinet ni sorkar o je minister tongnai rok baksa thuruksa communal khaio, Hindu rokno chakri riya khlainai toniya. Obo twino direct army chief saklaikha, obo hai salaiman bagwino desh oshanti wngo. Chwng kaisa nono hingsa khaiyangnai. China bai bo communication tongnai, India bai bo communication tongnai, obo haino army chief saka. Bai direct aroni Pradhan Mantri Doctor Mohammad Yunus Khan no kok kwcharkha, bebakno no kok kwcharkha. Obo hai kheno twrwk twrwk shanti o tubunani hinkhai kubui kok kaham ma sanai. Jephru phano Adityanath Yogi hai ta sato, batenge to katenge, obo hai rok kok ta sato. Obo belai chaya. O batege to katenge hini je Uttar Pradesh ni CM Adityanath Yogi samani no chajakliya hini CM Bihar ni Nitish Kumar. Aboni bagwi no borok ni neti no chajakya, Amit Shah ni neti no chajakya wngwi bo tabuk belai kheno chajakya wngwi tabuk kaknani bo kak sinai Nitish Kumar. Nitish Kumar ni 70% no Muslim vote. Hwnkhe a jaga rok Muslim ni birodhi khaiya khai bini bwkha o dukho nango. Hwnkhe tabuk naijaknai kok Andhra Pradesh Chandrababu Naidu de sikang BJP ni ongkhorwi phai, naki Nitish Kumar BJP ni ongkhorwi phai. Abo chwng nailaijaknai kok tauk tei buksong. Bwskango chwng naisinglai tonglaio. Ani kok sabul mabul wngkha tauk tei buksong norok bujina di. Jotto jagani kokno no chwng Tiprasa rok bo khalok nangnai, kha kwchangwi ma tonglai nai nai. Ma phani kok ma khnanai, ma pha wngnai rok bo bwsa rokno ma phwrwngnai. Phwrwngwi se bwskango ma ugrwngnai. Tomung hamya bai ta gwdal thu, tomung kaham bai gwdal thu, kaham laino him thu. Obono drugs ta na di, drugs no khibi di, drugs le thwinani lama se, drugs bai khai norok komor nai se, o Tripura hani chwngsa sa, chini Tripura ha 184 raja ha chalogwi phaimani, rajotw khai phaimani, chini ri kanmung bai, risa bai, busuk tongthogwi tongmani ha, obono chwng khibui chini laibuma rok kwmai thangnai se. Aboni bagwi no ang norokno koyo, norok kebo drugs ta na di, please norok je mansak Kokborok bai bujokna chaitok di, je English medium porinai rok phano aswk English ta satu, jotto borok English maya, 80% no English maya chini borok rok, 80% no Kokborok sanai, aboni bagwi no ja mansak norok Kokborok sanani bagwi chaitok di. Hasungni borok rok, Tiprasa rok, borok aswk English rok, Hindi rok maya, Kokborok bai swrai swrai sanani bagwi bujuk di. Aswk English mano hinwi English sawi kung ta sujak di. O 10% hai rok English sanai rok, ang norokno yak jurkai sao, English sadi, je jaga nangmani jaga English rok bai sadi. Kintu chini Tiprasa bai Tiprasa English sawi kung ta suklai di, abono ang norokno koimung tongnai paithago. Hwnkhe norok kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi jotono no khulumbai kha.